Ih hnoi yie mbuo mingh ndiev Dangv Lakv, mingh mangc ndiangx-yaang. Haiz gorngv maaih nyungc ndiangx naaiv maaic biouv jaaix haic naaiv, yie mbuo mingh lorz gaax buatc mangc mv buatc. Ih hnoi yie mbuo mingh biei dauh. Mbuo jauv jienv mbuo mingh mangc gaax, naaiv mbuo ndiangx-yaang, haaix nyungc ndiangx yaac mv yaac. Yie mbuo chuẩn bị mingh aqv. O, yie mbuo daaih taux naaiv mangc biouv. Jorm haic mangc mv buatc guaav. Ninh mbuo yaang naaiv. Daaih aanx cingx taux naaiv. Thấy chưa nha? Cái này mấy chùm này hôm qua chắc cái chùm này có phải hôm bữa là quay? Mình vào mùa ấy, mình vẫn phải tưới nước nó mới ra bông đúng không? Nó vẫn ra bông nhưng mà nếu mà em muốn độ sai thì em phải tưới nước. Mbuo mangc gaax biouv. Cái chùm này chắc là chùm hôm bữa chùm quay phim ở đấy rồi. Tưới nước luôn. Yietc hnyangx duqv i gaeqv i mbuqc. Nyutc jorm mangc mv buatc. Buo hnyangx naaiv biouv naaiv. O, mv joih biouv camv haic oc. Maaih camv nyei, maiv njang haic mangc mv buatc nyutc jorm. Mv hiuv yie mbuo taux daaih mangc mv dauh nyei ganh dauh nyei. Mv dauh nyei biouv gauh camv hov. Nyei mbuonx om naaiv. Mbuo mangc oc, haaix zanc haaix dauh mangc naaiv daaih tam mangc. Mv ndau Mv ndau maaih zungh. O, biouv gitv naaic o, nor. Da'lov se ndau guai wuov. Njang ziouc mv nangc buatc biouv hnangv, biouv gitv haic haic o mbuo. Naaiv yietc zungh duqv ziex ziouc, zungh gaeqv daaih duqv ziex ziouc aqv. Wuonh gei nzoic naaic. Wuonh gei nzoic. Ndai, ndai. Njang ziouc mangc naaic hiuv. Nhưng mà ý là chạy lên nói bạn thì cứ. Bởi vì chắc bà phải dẫn về. Naaiv mv zungh buatc nyei. Con bé ở nhà biết đường nào. Quay đây. Biouv naaiv. Biouv naaiv. Da'norm mbiaangx biouv oc, mienh muoz-doic. Naaiv oc. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv Đà Lạt mangc mv deix ndiangx biouv naaiv oc. Mienh muoz-doic, naaiv zorqv faam jienv ga'fei ndeic naaiv. Ziangh biouv daaih gaeqv mv deix biouv dorh mingh maaic. Janx gorngv maaic duqv zinh camv haic nor. Janx-ziouv doix ndau dauh. Ô, janx-ziouv doix naaiv. Biouv ndongc naaiv camv nor. Wuov, naaiv yietc joih duqv ndongc haaix camv aqv. Muoz mv baac jiex da'norm ndiangx biouv naaiv. Gu'nguaaic deix gitv haic, gorngv njang haic mangc mv baac hnangv. Nyei yie mbuo njiec ninh mbuo naaiv hun naaiv mbuo naaiv ndeic naaiv daaih tam. Wuov gitv haic oc naaiv. Yie ndiav buov mangc gaax, ndiav buov zuqc ziangh gitv gitv. Mv zungh naaiv nangc maaih normh mv gueiv ninh biouv camv haic nyei. Gu'nguaaic deix nziex njang mbuo mangc mv buatc hnangv. Yie lorz aiv nyei ziux bun mbuo mangc. Naaiv. O, dongh naaiv aqv. Ginv ginv ninh muoz-doic hiuv aqv. Borngz nziaaux buatc dongx dongx daaih naaiv. Naaiv oc. Naaiv oc. Naaiv yietc jaan ziouc lengh naaiv, puix nqaai daaih. Yietc zungh naaiv yietc hnyangx duqv 10 lengh jaan, ninh 5 hnyangx naaiv.